Oko desh do 40 minute ongkopé yumadang. Aru sitté proti ghonta kei kilometer speed lok lamtém gídang, aru biswo so oko biscuit dém doya pakdang. Odokké fridge lo acham loyamílo kapila anchidang, édém silo ngo nolum lubiyé, video sém katíla dutoka. Number 1, biswo sok araipé gían dorka dém Australia bok padang. Édé dorka dé 12 foot 10 inch kopé araida. Number 2, ammonia émnam gas dokki fridge lo acham loyamílo anchida. Number 3, biswo sok Parle-G biscuit dém ek din do 48 koti packet kopé doda. Number 4, South Korea émnam desh do ojing kokangém orendak longé do ek bosor ko idak émna luda. Number 5, ngoluk India desh so election longé do vote dém bilíné bidak, bilímané bima. Émpigela Australia émnam desh do vote dém bimayémílo fine ém dorpada. Number 6, Norway émnam desh do 40 minute ongkopé yumada. Number 7, sitté proti ghonta 6 kilometer speed lok lamtém gídak. Sé uongai silok video dé. Jodi video sé kapodak gamílo, like, comment, share bilangka. Odokké sémpé pinna kinpanam agom kinnam légapé Appíng Kinna YouTube channel sém subscribe bilangka. Ako ríksulangkupé, angkupéna video do, saragam, hai.